Lero pa Nyasa VoiceBox, kuchokera ku muvi wa Chilungamo, a Comrade Matemba akunena kuti kuno kwathu ku Malawi kulibepo lamulo limene limakakamiza kuti zipani zipange mgwirizano pamene zikupita ku chisankho. Ndiye chonde anzathu ma activist, anthu omenyera maufulu, musakakamize zipani kuti zikhale pa mgwirizano. Aliyense ayime payekha payekha, tione kuti kodi dolo ndi ndani, ndipo Amalawi mwasiye apange chisankho okha. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti a Mr Matemba ayimaliza bwanji nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ya, ndiyeno tikazangopanga kuti ifeyo taganiza mofatsa, ifeyo amene tili ku South Africa kunoko, ndikutumiza mauthenga athu. Takhala tikunena nthawi zonse kuti ifeyo tili ndi kuthekera kuwauza makolo athu kunena kuti ifeyo kunoko tikuvutika, kunoko tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndipo South Africa kunoko anthu ake amapanga zimene zizi cholinga chokuti ifeyo azitiwonongera nthawi, azitichedwesa, ngati tinasunga tindalama zathu atiberebere. Zinthu ngati zimene zizi nzobwezeresana m'mbuyo. Ndiye ifeyo ngati tili anthu a serious, bwezi tikumatumiza mauthenga kumuzi ndikuwauza kunena kuti kumuziko musankhe munthu yemwe akhoza kukonza dziko lathu la Malawi. Ndiye ife takhala tikukuwuzani kunena kuti ku Malawitu kuli munthu yemwe ali wanzeru kwambiri, amene Amalawi akumukhulupirira, yemwenso wadzionetsera kuti iyeyo ndi mtsogoleri, komanso anthu osiyanasiyana akhulupirira kuti mwa iyeyo muli utsogoleri, ndi Honorable Atupele Muluzi. Ndipo mfundo zake zikukhala zabwino kwambiri, kuti iye sakulimbikisa kuti dziko lathu lizikhala lodalira kupemphapempha, komanso dziko lathu lisamakhale lodalira kulandira zinthu zaulere. Mudziwani kuti mdziko anthu akazangozolowera kulandira zinthu zaulere, anthu ake amakhala aulesi komanso osalimbikira ntchito, komanso azingodalira kuti lero boma mwina litibweresera zinthu. Ndiye kuti boma silingamakhalire daily kugawira zinthu zaulere, zimenezo nzonama. Ndiye kuti khalidwe limeneli lomwe likhoza kuononga naye democracy yathu, komanso chikhalidwe chathu chomwe chachizolowezi chosagwira ntchito. Komanso zimenezo zikuchitika chifukwa chakuti mdziko mwathumo zochita kulibe. Ndiye mtsogoleri wathu Atupele Muluzi akunena kuti ali ndi maplani okuti abwerese ma investors aja amene ali maulimi amminda chanchani, kuti azibwera, ma farmers abwere kumeneko kwa azungu ndi ena otere. Ndiye kuti zinthu ngati zimenezo zomwe zikhoza kutithandiza mdziko lathu la Malawi. Ndiye tikukupemphani kuti wina aliyense amene akufuna kuti zinthu zisinthe mdziko lathu la Malawi, Honorable Atupele Muluzi ali pamenepo ndipo akhala pamenepo. Ndipo musamvere maboza ena aliwonse amene akukhazikisa mwangati aya wa Bakili Muluzi TV, achina Ntanyiwa, komanso achina tinena achina ndani, achina Shumba, achina Don't Trust. Anthu ngati amene wawa osawamvera akamanena kuti Honorable Atupele Muluzi akupita ku MCP, kungofuna kungomufokola. Kodi lero Atupele Muluziyu, kodi lero lino waoneka kuti ndi munthu wabwino? Nthawi zonsezi amamunyozesa, nthawi yonseyi amaberedwa mavoti, inuyo Amalawi mukuona. Ndipo ulendo uno Honorable Atupele Muluzi akukusimikizani kuti ine ndikukapezeka pa ballot, koma lero lino muli busy, ayi ayi, Atupele Muluzi akupita ku MCP, ayi ayi, Atupele Muluzi. Lili liti lomwe munayambira kuyimba nyimbo yokuti Atupele Muluzi akupita ku MCP? Ndi liti lomwe Atupele Muluzi anayambira kuyankhula ndi atolangani every day, ayi ine ndi ayimira Malawi, ayi ine ndiyenda ndi Amalawi? Achina Brian Banda mmene ayambira kumuyitana mwana Atupele Muluzi, ayi ayi, ine ndiyenda ndi Amalawi. Kodi inuyo Amalawi, Atupele Muluzi anakulakwirani chani? Ngati anakulakwirani, mungobwera poyera munene kuti Atupele Muluzi munatilakwira motere motere. Koma ngati mukumvera mapropaganda, mudzakhala ovutika mpaka na kalekale. Fa ife timakuwunikirani chilungamo. Chilungamo ndi chakuti Atupele Muluzi si munthu wolira, si munthu wosauka wokuti olo titachita kuti lero lino titapangana dziko lonsele kuti tiyeni timukhomerereni ndi iyeyo asazakhale president, ndi kuti iyeyo angasauke? Ayi, iyeyo ali ndi zochita. Iyeyo ndi vice president wa mu Pan Africa, ali ndi zochita zochuluka zambirimbiri, koma amangomva chisoni ndi atsogoleri amene mumasankha dziko lanulo, anthu amene ali ndi makhalidwe okuba, kumangokuberani ndalama left and right. Ndiye chomwe amachita anthu aja, amakuonani kusazindikira, kusaphunzira, ndi amatenga zindalama zija ndikumakugawiraninso inuyo, inuyonso ndikumakavotera. Ndiye kuti dzikolo lizingokhala phada yake izikhala yake ndi imeneyo. Lero Achakweratu akuonererani, special anthu akuMachinga, Mangochi, Balaka, akungokuyitanani basi, bwerani muzalandira ma 50,000 kuno. Ino end of the day muziti boma ndi lomweli. Komanso zinthu zimene zikuoneka ngati kuti ndi za satanic, ndalama zomwe ziyang'anisise zinthu. Zinthu zaulerezi nzovuta kwambiri, zofunika kumaziyang'anisisa. Mwina zikhoza kukhala za satanic, ndiye inuyo simungazidziwe zimenezozo. Eya, tsopano tipite ku malangizo a dziko lathu la Malawi. Malangizo ndiokuti zipani zomwe zikuoneka kuti zikhoza kupikisana kwambiri pa ground ndi kuti MCP, UDF, DPP, UTM. Zipani 4 zimenezi ndi zomwe zikhoza kupikisana kwambiri mdziko lathu la Malawi. Komanso mmene tinanenera kunena kuti mdziko lathu la Malawi kulibe lamulo lomwe limakakamiza migwirizano, ndiye tapase warning awa amene ali ma actives kuti pamene muli kuzikakamiza zipani kuti zizipanga migwirizano, pasakhale kukakamiza kwa chipani china chilichonse kupanga migwirizano, chifukwa kuti sizili m'malamulo yayi. Zili ndi Amalawi kukasankha mtsogoleri yemwe akumfuna. Za 50 plus 1 zisaphinje Mmalawi wina aliyense yayi, ayi, zimenezo sitikufuna ayi. Ma anthu kusankhana komwe amasankhana mitundu ndi komwe kumapangisa kuti 50 plus 1 isakwane. Koma tikanakhala kuti tonsefe Amalawi tizisankha komwe kuli usogoleri wabwino, ndiye ngati anthu titaona usogoleri wabwino mwa Peter Mutharika, tikhoza kukamuvotera Peter Mutharika. Ngati titaona usogoleri wabwino mwa Atupele Muluzi, tikhoza kukamuvotera Atupele Muluzi. Ngati titaona usogoleri wabwino mwa Akabambe, tikhoza kukamuvotera Akabambe. Ngati titaona usogoleri wabwino mwa MCP, Achakwera, ndiye kuti tonse tikhoza kukavotera Achakwera. Ndiye chilungamo chake chimenecho. Ife ndife amuvi wa chilungamo, sitimanyengerera munthu, sitimayang'ana nkhope ya munthu. Panopa ndikugabadulana ubongo, ndikuchapana maubongo. Ndiye ife tikulengezesa pano, panopa chomwe chikufunikira, MCP iyime payokha, UDF iyime payokha, aDPP ayime pawokha, adadi ayimire pawokha, Atupere ayimire pawokha, Akabambe ayimire pawokha, MCP iyimire pawokha. Ndiye tionene kuti kodi ndi mamuna ndani amene akhoza kupeza 50 plus 1. Sizokuti tizingokhalira daily iya iya Atupere Muluzi basi amene akupita kumgwirizano. Kumeneko ndikupepera mdzikomu. Anthu amene azinena zokuti Atupere Muluzi akupita ku MCP, kumeneko ndikupepera kwakukulu mdziko lathu la Malawi. Ndipo Amalawi inuyo musawamverenso anthu amene amakonda kumanena kuti Atupere Muluzi akupita ku MCP. Anthu onsewo muziatenga ngati kuti ndi wopepera, chifukwa munthu timampasa decision yake. Atamaliza decision yakeyo kunena kuti ine ndikupita ku MCP, ndipo mamunyoza pamenepo. Koma mukunyoza munthu sanapange decision, ndipo iye ananena kuti iye akuyenda ndi Amalawi, ndipo iye akayima pa ballot. Wakhala akuyankhula ndi atolankhani every day, wakhala akuyankhula ma WhatsApp every day, wakhala aku anasegula WhatsApp channel chake, amapereka mauthenga ake kumeneko. Ifenso amuvi wa chilungamo akhala akutitumizira mauthenga. Ifenso amuvi wa chilungamo takhala tikumuyitana Atupere Muluzi kuti mayendedwe anu akuyenda bwanji, ndipo anazatsimikizira kunena kuti ife, ine ndikuyenda na Malawi, ngati kuli zipani zotifuna ife zabwino ziyende nafe limodzi. Ndiye mukazamuona munthu wina aliyense, ndikulengezesa ine Comrade Matemba lero pano kunena kuti ngati mungazamuone munthu wina asakunena kuti Atupere Muluzi akupita kukapanga mgwirizano ndi MCP popanda information ya chipani cha UDF, chifukwa chi UDF ndi chipani ili ndi national executive, imakakambirana, imakapanga ziganizo, ndipo zomwe anthu amakagwirizana ku chiganizoko ndi chomwe zinthu amaulusa ku mtundu wonse wa Malawi kuti ife tipanga zotere. Ndiye pakadakali pano pa chipani chathu cha UDF asamachilamulire achina Ntanyiwa, asamachilamulire anthu a Bakili Muluzi TV, asamachilamulire achina Shumba. Iwo wali ndi chipani chawo cha DPP, azikakhonza mavuto aku DPP ko basi. Ifetu timabwera pano tikamayankha muja, sitimayankha kuti kapena timadana ndi Ntanyiwa, kapena timadana ndi Ashumba, kapena timadana ndi Aboni Kaliro, kapena timadana ndi wabakili Muluzi TV, ayi. Ife timakhala tilibe mmangawa ndi munthu wina aliyense. Koma mukangotitchulira mtsogoleri yemwe ife tikumusapota, yemwe tikufuna kuti amenye nkhondo awombole mtundu wa Malawi, ife pamene timadana nazo timabwera kuzayankha zimenezo, osati ife timayankha zomwe amayankhula iwowo achina Ntanyiwa, ngati anthu ena mma WhatsApp mmene mmanenera kuti mmakonda kumayankha ma audio awo. Ife timayankha za mtsogoleri wathu Atupere Muluzi. Ndiye kuyambira lero lino asiye za nonsense zomapanga kuti basi Atupere Muluzi akangoyankhula speech ndi aziyika pa platform ukumakhala ngati kuti akumupyapya kapena akunyozesa kapena kumanena kuti walandira zindalama. Mmene munayambira muja, Atupere Muluzi walandira ndalama, ndi ali ndi ndalama zingati? Ndiye ndalamazo zili kutiko? Bwanji osamangogawanisa anthu mdzikomu kuti nangati walandira zindalamazo, anthu a ndalama kalenso azikalandiranso ndalamaso zinazo? Mukumaona ngati kuti achina Atupere Muluzi ndi opemphapempha. Inu simumaziwa anthu opemphapempha. Atupere Muluzi chiyambireni simunamba mwamumva kuti akutenga ndalama za ngongole kumakapangira kampeni. Inu simunaona achina Chakwera pamene amalowa pepepo anatenga ndalama za ngongole ndikumapangira kampeni? Komanso end of the day anthu amene anangongolawo, anthu amene ali nali olemerawo, amene anali ndi ndalamawo, anasowesasowesaso maumoyo awo. Ndiye inuyo bwanji osamanena za anthu ena? Kodi mdziko mu basi amene mwamuona kuti amene mukhoza kumampanga propaganda? Okay. Ndiye munthu yemwe inuyo amene mumamuona kuti mukhoza kumamunenera maboza basi ndi Atupele Muluzi yekha basi. Ndiye zimenezo zisiyike. Kuyambira tsiku la lero, ine ndalamula kunena kuti mdziko lathuli sitikufunanso kuti munthu wina ake azimudodadoda Atupele Muluzi. Atupele Muluzi sanayambe alakwirapo munthu wina aliyense mdzikomo, koma lero mukumpanga khozi ngati kuti pali munthu yemwe anayamba amulakwirapo Atupele Muluzi. Zimenezo ndi ndale zimene zachibwana, zitheretu dziko lathu la Malawi. Ife tikufuna kuti wina aliyense azikasankha mtsogoleri yemwe akumfuna mdziko lathu la Malawi. Ndiye ngati simmatha ndale, ndiye mubwere ife tikuphunzitseni ndale, kwa ife ndale tinayambira kalekale eyetu. Ndiye ife tikufuna kaya muyimika nkhalamba, ife tilibe nazo ntchito. Wina aliyense akayimike yemwe akumfuna, kaya muyimika bebe, kaya muyimika mwana, kaya muyimika ndani. Ife tikufuna Amalawi akasankhe mtsogoleri yemwe akumfuna pa 16 September. Ndi chimenecho nchomwe chingakhale chilungamo cha dziko lathu la Malawi eyetu. Ife ndife amuvi wa chilungamo, timangonena chilungamo ndi kukhala pansi. Tionana mmawa pa. Zikomo kwambiri.